monokulor asin magagayon na costumes, nagpatiribayan ang contingents hali sa manlain-lain na runa kang albay para sa Kagsawa Street Dance Presentation sa Banwaang Candaraga kanakaaging Biyernes. Sentro kang kompetisyon na maipahiling ang istorya asing kultura kan Banwaan. Ang Tribu Domingueños, Dikom si Herrero de las Artes, Parian National High School, Tribu El Ritmo South Legazpi, Tribu Pulaangi, Tribu Pucrao Jóvenes, asing Kagsawa Historikultura Dance Troupe, ang 7 grupong nagpatiribayan. Sa huri, binisto bilang kampiyon, Best in Moving Choreography, Best in Costume, Best in Props, Best Swelo, asin Best Luna ang Kagsawa Historikultura Dance Troupe. Kaming nag-stop, so ito yung pagbabalik namin. So very overwhelmed and pasalamat kami sa kanila. So, thankful ako sa kanila kasi super effort, the effort, and the pagal. May tema na aktibidad na Daragas Legacy 300 Years of Culture and History. Pinasalamatan man ni Daraga Mayor Awin Baldo ang gabos na nagpartisipar, asin nagtaong suporta sa liwat na pagsikad kang Kagsawa Festival. Gusto ko nga po pasalamatan ang lubos na nagpartisipar ang LGU and SB sa pagsuporta sa ating programa ta. And congratulations po sa amin sa mga organizer sa ating kwanta. Magurog matabi kita nga na, naram ko gusto nyo lang makitaan. Gusto ipakita sa pag-exhibition sa ating mga partisipantes ta. Mientras tanto, binisto man bilang first runner-up ang Tribu Domingueños, second runner-up ang Dikom si Herrero de las Artes, best antero ang Dikom si Herrero de las Artes, best sawa naman ang Tribu Domingueños. Apwera sa cash prize, nakaresiben ng tropeyo asin sertipiko ang mga kabaling grupo. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.